Uniformes. Los uniformes son pantalón y blazer de lino color gris, camisa interior blanca de algodón, el zarcillo con la forma del logo. Para las mujeres son zapatos de taco color negro y para los hombres zapatos de cuero color negro. Los siguientes uniformes son pantalón jean, zapatos color café, una camiseta polo color vino con el pin de la empresa y el logo estampado atrás.